Songkor Reang no Paritosh Debbarma bai khiye personal attack khemon bo panda o chwng jati ni wngye keha dopha wngye chwng sisa bono press meet khe chwng sani chum sei. Hwnkhe chwng puila o san chumo khe Paritosh Debbarma bung sao, Songkor Reang ni bak panda o. Tini o chwng ro phaimo male chwng keha party no support khaiye chwng phaimo wngya, chwng Bru jati wngye, keha dopha wngye, keha personal attack khemon bak panda o chwng tini o ma phaim sei. Chwng puila o chwng sio Paritosh Debbarma bung Songkor Reang bak panda o thuma saye thangha bini video o, keha video viral wngmo ma o. Aro mi chwng ro o san chumo male, tini o bung le spo, spo bung le boding khe personal attack khe keha bro no sayok nai. Hwnkhe tini o chwng tongmo male buktwi jaga o tong. Chwng tongo chini India ha o. India ha o tongmo le chwng constitution hiye chini tongo, chini rights tongo, je borok pho candidate bachaye tongbaio. Hwnkhe tini o ro candidate bachaye tongnai pho sudu Songkor keha ya. Chini Bru ni bwskango pho chini Kanchanpur constituency o pho chwng nai hai hwnkhe bangma candidate bachapaiye tongo. Hwnkhe borok o Paritosh Debbarma le tma wngbo e Songkor Reang no keha le personal khiya bermai boi no hwnkhe bung tma wngmi personal attack khe phi. Chwng boni reply chwng nangye tongo. Hwnkhe puila o chwng san chumo le bo bermai boi Songkor Reang no ticket rinai le spo phi. Bo ticket rinai pho bung saye thangmo de wngkhe party thangha bubagra no hamye phainai ha hiye bung saye thango. Hwnkhe bung abodi khe saye bung sninglaimo hiye no bung nijerok no bung porichoi riye tongo. Hwnkhe porichoi riphiye tongphi khe de bung te keha no akhe khuikhaiye saphi mai. Bubagra ni kau laiya hiye bung sao. Hwnkhe bono chwng sani mchumo le bubagra le spo phi. Bubagra pho lai thanai ADC election o le bung pho bo TSP ni khiye no bung pho candidate bachaye MDC wngye tongo. Chwng abo joto sio. Hwnkhe borok o nrao ni aro bwskango bwrwi nrao ni abo central o bwrwi function wngye boding khiye, bung ticket mai biye phaiha. Chwng abo le chwng sasuk phano lamaya. Hwnkhe pal de, pal ya de. Bo kau no chwng khnaye tongo. Abo phano chwng pal de, pal ya de hiya wngma le chwng abo phano sisok ya. Are himphi pho chwng sani chwngmo le bwrwi khiye keha no khe boi, keha no khe kau phi. Hwnkhe keha no khe twi khlai phio, keha no khe twi sa phio khe phi. Abo mano se chwng sani mchuo. Hwnkhe bung Paritosh Debbarma bung tre keha bung saye khuinangmo khe bung keha YouTuber. Bung Thailand o tongye phainai ha hiye bung sao. Bini samung no twiye sanai le spo Paritosh Debbarma le. Samung le ang pho tangye tongo, bwing pho tangye tongo, joto no tangye tongo. Bo le chini interest o, chini profession se. Hwnkhe bono sayoknai le spo bo. Hwnkhe bini interest tongo bangma o no. Bo le political ni kau phano wngya. Hwnkhe abono bung sayoknai ma le chwng, abono le chwng maniye lamaya. Mang bung boni khiye saphi, abono le chwng response rini hiye chwng bungno sayo. Aboni khe chwng naiye tongo, thangsa, thangsa, thangsa. Chwng thangsa, thangsa hin khnao. Thangsa ba bo de klai. Keha no twi sao, keha no twi khlaio. Bo de thangsa ma klai. Bo sisa chwng bono pho reply ritho hiye chwng nang no saimphio. Hwnkhe tre ang sanchumo khe bung bo Songkor Reang no chwng nainai hwnkhe, bini nainai hwnkhe bung political background ni pho wngya. Hwnkhe bung nijero phano bung saye tongo. Bung le Thailand ni lai thanai April o se bung phaio. Himba bungno dopha hamyok ye bungno songsoyakmo se. Hwnkhe boding khe no chwng joto phano nukye tongo, bini samung rokno phano chwng nukye tongo. Hwnkhe bung boding khe bung samung tang tongmano bini bole bung phano dophani bok samung tangnai hinkhe bung phaiye tongmani bok panda bung tangye tongo sei chwng abono nukye tongo. Aro wngwi bono bungno boding khe samo male chwng maneye lamaya. Hwnkhe abo thok phiya tre chwng lai thangnaima ADC election no pho chwng nugo. Chini dopha o bwrwikhiye boding khiye bodima same same gotona wngye thang. Lai thangnaima ADC election no khe Miriam Mi no pho boding khiye no ticket riye yago khe pherao laiya, boding khiye bini career nosto, political career nosto khe wngye thangmo ma. Bung ta o keha politics o bung tangya khe, bung active wngya khe wng thangmo ma nugo. Hwnkhe boding khiye wng tongkhe tini o chwng keha kenwi jatini bo samung tangni, dophan bo samung tangni hiye wng tongnaima pho chwng achuk sluk ye thangma boding khiye samung wngye tongmoni bok panda o. Tini o bo Songkor Reang no pho boding khe kheni wng de klai hiye boding mano sisa sakhlaini mchuphio. Hwnkhe aboni khuiphiye chwng nugo Patal Kanya no phano chwng boding khiye bini career phano bung ta o bung tre politics no bung tangye thangkhna. Aro pho chwng boding khiye brao phelaiye thangmo bai khiye Patal Kanya no pho jater jat khe social media rok o bungno jater jat khe sabo ma rok phano nugo. Chwng ching chwng dopha hamyok laina, hamyok laiye tonglaina hiye hinai rok de boding khiye keha no twikhlai keha no twisa khe phi bono pha sisa chwng chunglaiye naigrana. Chwng joto chini dopha rok, chini Tripura ha o tongnai rok joto chungye naigrana hiye ang bo kok no phano sani mchuphio. Hwnkhe chwng tini o chwng ro o Tripura ha o tongnai rok chwng keha chungthai ma khe chwng ba gonotontro o de tong, democracy o de tong, ba rajtontro o de tong, bo phano sisa ang nrao no songkhlaini mchuphio. Chwng gonotontro o tong ha hinsing khe chini full rights tongo. Chwng keha candidate wngye bacha tongnai de, nwng keha jatini bo dophani bo samung tangnai de, bole chini rights tongo. Hwnkhe boro keha pho personal attack khe ma aro o rights kroi bini. Spo nangkhe boding khiye saye tongkhe chwng Paritosh Debbarma ni against o pho chwng FIR phano ma khenai. Mami hwnkhe boding khiye samo male chwng mani lamaya keha jati no twikhlai moding khiye wngye tongmi. Abo bo panda o chwng bari khe bwkha saye ma tongo. Chwng sudu Songkor Reang ni bok panda o ya chini jati ni bok panda o bole naikhlai nukya khe wngmo ma khe chwng nukya wng tongmo bok panda o chwng tini o bo press meet ma khemsei. Aboni no chwng tre sani mchumo le boding khe wng tongsi hai khe chwng bwkhiye chini ha no twilai maini. Chwng tini o nai nai se khe chini dopha o chwng kau ba ha to ma thangha thangsa thangsa himo male chwng le thangsa le ro le chwng le nukmaya khe wngye tongmoni bok panda o chwng kha tongye tongpho chwng thangsa ni lama o hing chuye tongpho boding khe nukmoni bok panda o kha samoni bok panda o chwng tini o nrao bwskango chwng phaiye bo press meet ma khe laimse. Aro mi chwng chini dopha rok no chwng sanchumo le chwng boding khe se keha jati no twi sao keha jati no twi khlai o khe khe ting sing khe chwng le bro o thanai chwng chini thing o bari khe confusion phano sok phaio, kha nangmo phano tongo khe chwng chini rights tongo chwng spono chwng chini leaders namnai chwng spono vote khe nai bole chini rights tongo. Hwnkhe abono chwng rights tongmo mano boding khe keha no twi khaio keha no twi sao khe khemo wng se khe chwng abono mani lamaya. Aro bani chwng joto siye naina spole kaham spole hamya. Hwnkhe taun jora o chwng chungye naina Songkor Reang no chwng tini o bo Songkor Reang no chwng kaham tini o ro o ma samo ma khe chwng kha nangye ma tongmo khe chwng taun jora o naiye nai ha bini public speech rok o chwng naiye nai sing hai khe keha no pho bo hamya samo kwrwi kho, bubagra no pho hamya samo kwrwi kho. Hwnkhe ro o ni against o tre tre party tangye tongnai, IPFT ni party tangye tongnai abono pho chwng Prem Kumar Reang bono phano hamya samo kwrwi kho. Hwnkhe tre chini bubagra no phano hamya samo kwrwi kho. Hwnkhe chini CPIM ni chini candidate bachai tongnai Rajendra Reang bono phano hamya samo kwrwi kho. Hwnkhe tre chini jater jatini chini independent khe bachai tongnai Biman Joy Reang bung bono phano hamya samo kwrwi kho. Bung le sudu samo male chini jati ni bok panda o spole kaham spole hamya abono se naiye sudi ang hamya wngkha ano pho ta sudi bo kau se saye tongo. Hwnkhe boding khiye bung saye tongmo mano chwng joto chwng sraui laiye naina. Chwng ba mutoi buktui de ma jat leader no chwng ba bwskango nang. Chwng abole chwng ta o chwng siphaini nang mwsong ha. Keha jati no twi khlaiye, keha borok no twi khlaiye tongnai ma abo ding khiye, abo ding ma politics tangnai ma borok no le chwng nai hamyok maya. Mangmi abo ding ma politics twi mo bai le chwng hampanda phano twi maya. Chwng ba borok o hampanda twi nai khe ba chwng ba baha khe se chwng ba buktui kaham no khosa khe buktui dima o khe chwng kaham khiye hampanda mainai, chwng jati dopha no hamlaiye hiyaulaiye tongmo ma se chwng ba nango. Keha no twi khlaio, keha no twi sao khe omo male chwng le nangya. Aro bo eni chwng bo press meet chwng ma khemse, chwng boding khe personal attack khemo ma boding ma politics o boding ma ta twi sini ongtho, boding ma politics le bole dirty politics hin se chwng le bole mani lao. Aro bo eni joto dopha chwng Kanchanpur o tongnai bai, hwnkhe Tripura ha o tongnai joto dopha bo kau no khna sra di. Nwng je jat no nwng politics, je jat no pho nwng thung tong pho, nini jati dopha no hamya ming wng sing khe, boding khe ma kau no nang ta twi sa di, hiye chwng bo kau no chwng nang joto ni saka o chwng saye ma khna rim se, bo su no aing kau le pai ri ha.